ikka parem kui kuulilusmootor saa nii juhte üle kuulata. Tema Ford Escort ei olnud käima läinud ja Sven Erik sõidutas teda koju. Parem ongi, mõtles Anna-Maria. Ma pidingi teda utsitama, et ta ei kaotaks töövisu. See igavene Ford postipoist, ütles Sven Erik nägu krimpsutades. Nii kui mul temaga pistmist on, tahaksin tööl kõige peale sülitada ja lihtsalt viilida, kuni on aeg koju minna. Ära nüüd rohkem tema peale mõtle. Mõtle parem Viktor Strandfordi peale. See hull, kes ta ära tappis, on vabaduses ja sina pead ta üles leida. Las see postipois karjub ja lärmab ja räägib ajakirjanikega. Meie teame, kes tegelikult töö ära teeb. Kuidas ma saan tema peale mitte mõelda? Ta tiirutab ja pidevalt mul pea kohal nagu kull. Ma tean. Anna-Maria vaatas autoaknast välja. Tänavaäärsed majad magasid alles pimeduses. Ainult mõned üksikud aknad olid valge. Siin seal rippusid veel mõned oranžid pabertähed. Selle aastal ei olnud keegi sisse põlenud. Kaklusi ja draamasid oli ette tulnud, aga ei midagi hullemat kui tavaliselt. Tal oli natuke süda paha. Ta oli juba tund aega ärkvel olnud, kui polnud ikka veel midagi söönud. Ta taipas, et ei jälginud enam Sven Eriku juttu ja püüdis nüüd meenutada. Sven Erik oli küsinud, kuidas tema koostöö Ford Postiga oli sujunud. Mul ei olnud temaga eriti pistmist, ütles Anna-Maria. Pagana Anna-Maria, mul on sinu abi vaja. Selle juhtumi pärast hakatakse meile niigi tohutult survet avaldama ja siis veel see kupjas kukki. Just nüüd puluks kolleegi tugi ära. See on nüüd küll puhas välja pressimine. Anna-Maria ei suutnud naeru tagasi hoida. Ma teen mida vaja, pressin välja ja ähvardan. Muide sulle tuleb liigutamine ainult kasuks. Sa võiksid ju vähemalt õega vestlemisel juures olla, kui me teda üles leiame. Aita mul lihtsalt otsa peale saada. Muidugi aita. Helista, kui ei ole teda üles leidnud. Sven Erik kummardus rooli kohale ja vaatas ööd aevasse. On alles kuu, mõeldis ta. Praegu peaks hoopis väljas ribaseid varitsema. Advokaadifirmas Meier ja Titzinger võttis Rebecca Martinson Maria Taube käest telefonitoru vastu. Mingi muumitroll, oli Maria öelnud. Aga muumitrolle oli ju vaid üks.